sá því fyrir að vera svona mörg, bara lækja. Já. Hvað líka? Já. Við byrjum aftur með tækni örðulegar, en já, ég heiti Sigurbjörn Grétarsson og ég ætla að fjalla notkun á rúnum, þá sérstaklega hringagrúðarkinu. Það kom til þess, ég sem sagt í Rummugi sem víkingafélagið í Hafnarfirði og á víkingahátíð í fyrra þá kemur upp á mér maður með hring og hann sagði, ég búinn að spurja út allt. Það sagt að þú sért sá eini sem getur lesið á hringinn. Og mér fannst það eiginlega hálfskammarlegt að enginn í víkingafélaginu stóð stuðningur eða eitthvað á hringnum, en að geti ekki lesið það. Þannig að ég útbjó þennan fyrirlestur svolítið fyrir víkingafélagið, en hann hentar samt fólki sem hefur áhuga á rúnum. Og þannig að ég ætla svolítið svona að hamra inn í fólki af hverju eldraflúðsarkið er lengd og fingraflúðsarkið er. Eins og við sjáum hérna, þetta eru úr Hávamálum sem við náttúrulega kunnum öll þetta bókar. Þarna er Óðinn að monta sig að því að þegar hann hengir sig í trénu og uppgötar rúnirnar og fer strax að segja veistu hver listaskal, veistu hver ráðaskal, ég er ógeðslega flottur, ekki neitt, því að Óðinn er náttúrulega flottur og geggjuð. En við förum strax í elstu rúnir sem við höfum fundið á þessari greiðu sem finnst í Danmörku í Mosel og á henni stendur Harja. Harja getur þýtt bæði ár og líka orð sem verður seinna að warrior. Harja þróast Hektor og Leifur í warrior. Það kannski þýðir það bæði, kannski þýðir það bara annað þeirra. Mjög líklegt að það standi hár á hárgreiðu, en kannski var það hermaður sem átti greiðuna. Hérna erum við með, sem sagt, árið 0. Eða Jesú Kristur var uppi í Frakklandi. Þetta svæði hérna, rauða, það sem töluð germanska. Og þetta bleika hérna líka germanska, en germanskan sem að fara að þróast í eina átt. Ef við byrjum á þessari bleiku germansku, eins og við sjáum hérna eitthvað, þetta er kannski erfitt að lesa þessa texta. Germanskan sem að fer austur verður að Gothic sem að deyr síðan út. Germanskan sem verður vestur í þessa átt verður að ensku og hollensku og síðan að afrikans. En vestur-germanskan fer líka vestur og suður og verður að þýsku. High German og svo East Central German og svo þýsku. En germanskan sem að verður hér, hún vandalega ferðast upp og verður að dönsku, norsku, sænsku og þar að leiðandi íslensku, færeysku. Ef við myndum fara aftur í tímann til svona ársins 400 og spyrja manneskju hérna og svo fara til ársins 500, spyrja manneskju hérna og svo fara til ársins 600 og spyrja manneskju hérna hvaða tungumál talarðu? Þá myndu þau öll svara dönsk tunga. Ég veit, erfiður sannleikur, en það var töluð danska í Skandinavíu þangað til við fórum að aðgreina löndin og síðan tungumálin. Þannig að það er oft talað Old Norse eða gömlu norskuna, en í rauninni var þetta danska sem er náttúrulega engan veginn eins og danskan í dag. Hún held því bara fyrir sjálfum hvað það finnst hana. En það sem sagt fer úr germansku yfir það sem við köllum Proto-Norse og síðan yfir í Common Norse eða Old Norse.
þaðan fer hún vestur og verður á norsku, austur verður á sænsku og dönsku. Ég vil meina að það ætti að vera einn flokkurinn á milli proto-norsk og old-norsk. Það ætti að vera svona middle-norsk, því að þetta tungumál að þróast á 800 árum. Hún fer svolítið ekki bara úr svona einu í annað. Tungumálið þróast hægt og rólega á milli. En hvað það? Þetta fólk, þegar það að nota rúnir, þá það að nota eldrafúðarki. Það var það sem var til á þessu tíma. Þetta eldrafúðar hannað fyrir germansku. Þegar germanska gríðarlega flókið tungumál. Og eins og með mjög mikið af tungumálum, þá verða þau einfaldara með tímanum. Og bara íslenska til dæmis, ég nú ekki gamall, ég 34 ára gamall. Og ég hef tekið eftir að íslenskan hefur breyst á minni ævi. Svo að segja, hvað segirðu, í stað fyrir hvað segir þú. En germanskan flókin og þess vegna þurfa þeir rosalega mikið af bókstöfum til þess að skrifa. Svo hérna bara svona stuðdæmi angló-saxneskt rúnaljóð sem frá 7. öld. Þetta bara svona til að sýna ykkur því þið getið skoðað þetta betur seinna, ég set flekk á eftir. En hérna í Svíþjóð þá þessir hérna steinar 5 sem með eldraflóðþekkinu. Það einn í viðbót, en ég fer í hana eftir smástund. En sem sagt að 5 af eitthvað 2500 rúnasteinum með eldraflóðþekkinu. Allir hinir með engra flóðþekki. Þannig að þetta náttúrulega gríðarlega gamlir steinar. Og það eldraflóðþekkið svolítið svo gott sem horfið 800. Það svona að fjarast út og sérstaklega eins og á þessum steini hérna þá sér maður að það svona komið yngra flóðþekkið inn. Þeir eru hættir að nota ýmsa stafi sem að þeir þurfa þess ekki. Þá erum við komin í yngra flóðþekkið. Og svo við sjáum, þá eru mikið færri stafir að því að þegar fólk var að skrifa með rúnum þá fór það ekkert á skólabekk að læra stafsetningu. Það skrifaði bara eins og orðin hljóma. Þannig að til hvers að vera með K og G þegar gera sama hljóðið. Það var að tala náttúrulega að eins og G mínu nafni Sigurboði, það var ekki til mjúkt G á þeim tíma. Af hverju hafa E og E, það óþarfi. Ég bara að skrifa T og G, U og V. Það hægt að skrifa allt með báðum stöfunum, þó það sé kannski stund. Hérna erum við komið með norskt rúnaljóð. Norska rúnaljóðið svolítið merkilegt hvernig það varðveittist. Því að hérna í Kaupmannahafnarbrunanum sem var 1700 og eitthvað, 1820 þá var handrit sem var með norska rúnaljóðinu og við munum aldrei fá það aftur. En fyrir einhverja tilviljun þá hafði einhver annar óperað þetta rúnaljóð sem var sennilega bara að æfa sig að skrifa opna bók og að herma eftir. Þannig að þú veist, í bókinni norskt rúnaljóð og svo næstu blaðsíðu hvernig á sjóða kartöflur. Hann bara að æfa sig að skrifa. Og þarna kemur norska rúnaljóðið. Og í þessu rúnaljóði þá sjáum við að rúnirnar eru komnar með nafn. Og þær hafa, þetta svona eins og einhverjar gátur eða svo sem að fylgja hverju. Eins og þér veldur frændarógi fæðist úlfur í skógi. Þarna verið að tala að fé sem eitthvað verðmætt eins og til dæmis kind eða svín, eitthvað svoleiðis. Það veldur þess að frændur eru að rífast. En það í rauninni úlfurinn sem að fæðist, þá erum við ekki að tala að hann sé að fæða, hann að borða. Þannig að úlfurinn var sá sem að stal kindinni, en frændurnir eru að kenna hver öðrum Ég veldur frændarógi, fæðist úlfur í skógi. Hérna kannski gott að ég minni á að
þið megið spyrja hvenær sem er. Þið þurfið ekki að bíða spurningar okkur til í lokin. Hefurðu bragarhátt á þessu? Hvað hann heitir? Nei. Ég veit ekki. Ég hef ekki pælt í en ég mæli með að þið skoðið þessi rúnalög betur. Ég sitt legg á þau í restina. Þegar maður spyrja, svona hlekkur á allar þessar glærur sem maður getur fundið á rúnalögin? Bara á ljóðin, ekki á allar glæruna hérna. Þið getið alltaf fylgst með upptökunni sem er verið að taka á YouTube. Já. Hérna er röksteinninn. Röksteinninn er líka með eldrahlúðarki. Þessi steinn er alveg gríðarlega merkilegur. Hann er svakalega stór. Hann er meira en mér og á honum er eldrahlúðarkið sem er á hvolfi og fer svolítið upp svona eftir hryggnum hérna og svo efst á honum eru launrúnir. Röksteinninn er svolítið eins og Rosetta-steinn, ef þið hafið heyrt þann stein. Já, allir? Hann kennir okkur hvernig á að nota launrúnir. Launrúnirnar eru mjög algengar að finna. Svo er hann á skáli þessi steinn eða er hann í bóhúsliðin eða hvað er hann? Nei, ég ætla að segja á Gotlandi. Gotlandi? Já. Þá virkar það þannig að ættunum var skipt í þrennt. Það var fésætt, hakalsætt og tísætt. En það var alltaf gert 3, 2, 1. Ég veit ekki af hverju, en ég hef aldrei fundið launrúnir sem að gera það 1, 2, 3. Það er alltaf 3, 2, 1 þannig að fésættin er neðst eða síðust. En vanlegast þegar maður sér fúðfarkið, þá er náttúrulega fyrsti stafurinn í fúðfark þessi alveg eins og í stafrófin okkar, alfabet, það er alfabeta í fyrsta stafurinn. Allavega, þá var það sett þannig upp og þið spyrjið mig ef ykkur finnst erfitt að skilja þetta. Ef við tökum þennan staf hérna, eða hérna, úr annarri ætt, þá setjum við ættina hérna, það eru 2 prik, og svo ef ég ætla til dæmis að skrifa S, þá til ég 1, 2, 3, 4, 5 og set það með 5 prik hérna. Og svo fer ég sólarhring eða eins og klukkuhring, þá er ég með 2 prik aftur, 1, 2 og 3, 1, 2, 3, þá er ég komið S, I. Svo er ég með þriðju ættina, hérna þriðju og fyrsta ættina. Ég er að skrifa nafnið mitt, það er alltaf ættin fyrst á armi og síðan númer hvað rúnin er. Og svo ættin og svo rúnin. Og svo sýni ég líka hérna, það er til dæmis hægt að gera með svona tré. Þá er ættin vinstra megin og rúnin hægra megin. Ætt vinstri, rúnin hægri. Skiljið það? Jú, ok. Það er líka á það svolítið. Stundum þarf ég að útskýra þarna 5 sinnum. Það er til ótrúlega mikið af launrúnum. Þegar fólk við mig fara að senda leyni skilaboð og það var oft kannski ristað eitthvað prik til þess að sitja og það eru kannski bara 2 aðilar sem að skilja og að vera að tala eitthvað voða spicy. Hérna eru dæmið alls konar launrúnir. Hérna eru kisturúnir til dæmis. Þessi er svolítið eins og kertastekar, þeir eru fiskar. Eitt af mínu viðbáðs eru skeggrúnir. Þá er það bara hversu mikið að hári í skegginu eru skilabóði. Já, því sagði ég hérna 3, 2, 1. Þetta er alltaf öfugt og það er líka hægt að gera þetta með eldrahlúðarki. Vandamálið með eldrahlúðarki og launrúnir er að það er náttúrulega svo margir þannig að ef ég ætlaði að skrifa S, þá væri það 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7
prik. Það var því svolítið mikið af prikum. Það alveg hægt, því það ekkert bannað. Því við búum í framtíðinni, þannig að maður má alveg nota hvað sem maður vill. Hérna einmitt eitt rúnaprik sem að finnst sem við búin að setja rautt ofan í, það var ekki rautt, þást voðalega illa. Ég veit ekki hvað stendur núna, ég held að enginn viti það. S-I-M-L-I-B-E-S-I-M-U. Þetta einhver skilaboð sem að, þannig að þetta ekki bara launrúnin, þetta líka leyni skilaboð. Aftur í yngrafúðþakið. Núna ætlum við að flækja hlutina svolítið verulega. Eins og ég talaði að þá búin að fækka rúnunum, en það ein rúnina, ír, sem að svolítið sérstök. Málið með ír, ekki þú? Já, bara alltaf hérna eftir skáðan. Já. Skila svo illa streymi. Hvað segirðu? Það skila svo illa í streymi. Já, ok. Málið með ír að ír rún sem að ennþá tengd inn í germanskuna. Og því að, þú veist, ég talaði að af hverju að hafa u og vaff þegar maður getur bara haft það sama. Þegar maður segir, til dæmis, hver, þú getur sagt hver og skrifa með u, K-U-E-R, hver. Og það kemur sem mark þegar maður að segja hver. En af hverju eru þá með 2 R? Við ætlum að bíða með hérna seta, það er nær íslenskunni. Það vegna þess að sum orð eiga beina tengingu í germansku. Ég mæli rosalega mikið með þessari vefsíðu, wiktionary.org. Það eru líka hlekkur hana. Þá erum við til dæmis, ég tek til dæmi orð hérna, úlfur. Úlfur kemur af proto-European og germansku proto-germanic orðinu vulvarj. Aj sem sagt, seta borið fram j, sem að verða síðan að j og svo r og svo að r. Og ef við sjáum það að úlfur skrifað með r-i aftast, og það seta í germansku, þá fær orðið ír en ekki r aftast. Hérna til dæmis smá listi, hérna, þú þurfið ekki að leggja inn á minni, það er erfitt að sjá, það skiptir ekki öllu máli, að hérna, til dæmis, öll þessi orð sem enda á r, ar, ir, ur, þau gætu farið í þennan flokk, en ekki endilega. Þess vegna þarf maður að skoða eins og til dæmis, það hérna, séum þetta sjálfur orð sem hérna, faðir. Faðir orð sem kemur ekki úr germansku. Jafnvel þó að endi á r, þá það germansku orð, það kemur annars staðar frá. Og þar með myndi það ekki enda á ír. Svo eru önnur orð eins og vetur, sem germanskt orð, sem endar á r, samt ekki skrifað með hérna, ír í endan, nema maður sé að segja vetrar. Því þá eru 2 r í orðinu, þá setur við seinna r-ið sem ír. Þetta rosalega flókið og þið þurfið ekki, þú veist, ef þið nema viljið læra germansku og danska tungu, en það gott að vita það allavega að ef þið eru að skrifa orð eins og úlfur, þar á wiktionary þetta germanskt orð sem endar á seta, já, þá má ég seta hérna ír. Og þetta vissi fólk. Jafnvel, þú veist, alveg upp til bara nútímans, en náttúrulega, þú veist, alveg upp á víkingar. Fólk vissi þetta, að sum orð eru með ír. Þannig að það voru kannski einhverjar stafsetningarreglur sem voru kenndar, en þetta náttúrulega ekki alltaf þannig, því að fólk vissi ekki nákvæmlega, þannig að sumir gerðu rúnir svona, sumir gerðu. Hérna tek ég dæmi þeir frændur, þeir sjálfur við sama. En hvernig á ég að skrifa þeir?
ef ég er ekki með E, ég er ekki með E. Og ef maður hugsa hvernig maður segir deyr, og maður segir T-A-E-R, teir, tær, teir, það var þannig sem að fólk skrifaði í rúnum. En það fer svolítið eftir túlkun hvernig, það er ekki mikið að hreimum á Íslandi, ef þið eru með einhvern funky hreim, þá kannski segir þetta öðru sig, en þetta snýst miklu meira að geta komið skilaboðunum til skila, þannig að það sé þokkalega skiljanlegt. Og hérna til dæmis að orðið frændur er germanskt orð og því endar það á ír, en orðstýr er ekki germanskt orð og því endar það bara á venjulegu R. Er það allir að skilja? Það er svo að grípa inn í núna. Jú. Grípa í hálfrústinum, já. Hérna er kannski ein spurning, einhvern tíðan las ég þetta rúnalitið komið frá Etrúskum sem var hérna á Ítalíu skaðar Rómverjar, Ég veit eitthvað, ég kem að því á eftir. Það sé ekki að breytast mikið. Já, eitthvað. Hvernig sjáu þið þetta hér? Er þetta allt í lagi? Já. Hérna erum við dæmi íslenskt rúnaljóð og við sjáum að það hefur ekkert breyst eitthvað rosalega mikið, en það er samt svona frændaróð og flæðarviti og grafseiðsgata. Hérna er svolítið verið að fara að tróða kristni inn í, þetta er náttúrulega frá 15. öld, en það eru fleiri íslensk rúnum. Þau eru öll pínulítið öðruvísi hvert og einn, en svona nógu svipuð til þess að sleppa til altarinn, en það er hérna þurftir kvennabör, maður er ekki í hinum og svona, hérna sjáum við til dæmis þessi 4, það eru frændaróf, flæðarviti og grafseiðsgata, frændaróf og fyrða gaman að grafþengsgata, svo eru við tólum fáfni, óðinn, og þannig að þetta er svona mismunandi, ég veit ekki hverjir voru að skrifa þessu í lögum, Það er eiginlega merkir ekki að breytni með munnlegri hefð þegar þetta er að ganga mann á milli og svo löngum seinna skrifar eftir minni. Nefnilega. Það fáum við svona skemmtileg blæbrigði. Já. Hérna er, maður er búinn að þekkja svo mikið í skjáin og það sést ekki lengur en það er alltaf leið, það þarf ekki að því að þetta er í rauninni saman blaðsíðan, við varum búið að birta hana upp, en þetta er upprunað handritið, hérna það er mjög dökkt, sérstaklega. En hérna er dæmi eitt íslenskt rúnaljóð, við erum með rúnir hérna er röð, og svo erum við hérna með dæmi fleiri launrúnir. Svo hérna eru einhvers konar skrítið fiskar og mér finnst þetta pínu eins og krókódíl, það geti verið svín eða eitthvað, þetta er bátur, þannig að fólk bara tjá sig á alls konar hátt laumulega, segja eitthvað fyndið eða dánalegt. Hérna eru líka dæmi fleiri rúnir, stuttgreina, þá svona vantar hérna, og svo það sem ég myndi segja væri svona tengiskrift rúnanna er þetta kjaftaði. Ég er ekki hrifinn af þessum rúnum. Það er mjög erfitt að lesa þessum rúnir. En það er náttúrulega eins og ég talaði í byrjun að þessi tungumál er að tvistrast Skandinavíu og þá, eins og þú nefndir, munnlegar hefðir, það eru til alveg töluvert mikið af rúnum, rúnastafrófum eða fúþörkum. Fólk bara gera þetta sinn hátt og það er kannski einhver dalur í Noregi sem að þau eru búin að vera að gera þetta svona í 200 ára akkurat við að breyta því alls konar svona vitleysa. Þannig að þess vegna er ég bara að fara yfir svona general yngra fúþarkið sem að er í boði fyrir fólk, svo er til dæmis í bókinu hennar Teresu sem að getur kannski að kanna á eftir. Hérna er dæmi hvernig á að gera bandrúm.
ég heiti rosalega löngu nafni, þannig að það getur verið svolítið tormelt að gera bandrún með öllu nafninu mínu, þannig ég til dæmis vel bara 3 stafi, eða ef maður heitir rosalega stuttu nafni, getur sett alla stafina, eða bara 2 til, ég getur líka bara S og G, en þetta er bara dæmi, þegar bandrúnir eru bara persónulegar, það engin lög sem gilda þar. Þá tek ég S, B og G og þá S-i hérna, það öfugt, ég snýði við og G hérna líka öfugt. Þannig að þið sjáu B hérna rautt, S hérna öfugt og G hérna. Ég get líka setta til dæmis bara í svona langan þannig að bara S, B, G eða K-rúnina. Þá þetta bara svona í línu og svo getur maður skreytta svona maður vill, þú veist, það bara allt persónulega. En eins og ef ég set alla rúnirnar í, þú veist, allt nafnið mitt, þá verður þetta svolítið mikið kös. Þetta bara að mínu mati allt og mikið, þetta svolítið overkill. En það þarf ekki að vera flóknar en það. Rúnir mega vera á hvolfi eða á hlið eða hvernig sem til þess að búa til hérna eigin bandrún. Og ég oft að hjálpa fólki og segja, af hverju þarftu hjálp? Það bara sjálfur, það ekkert erfitt. Og svo líka oft þarf að líta vel út, en maður veit að segja, við komum hvað þessu tattoo, að rúnir líta hann ekki, prófa nokkrar útgáfur, þú sést með 3 rúnir og getur gert alls konar mismunandi útgáfur. Hérna rosalega skemmtilegt rúnabrik sem að finnst. Hérna notar manneskjan eina bandrún bara til þess að allt passi alveg örugglega. Að blanda saman O og R. En að öðru leyti hann með allt rétt. Þetta fannst á Íslandi og við vitum það þegar það eru punktar í B-inu af því að núna erum við komin með P aftur stafræði. Já? Það sé hérna í þjóðminjasafninu, ekki? Já. Getur einhver lesið hvað stendur hérna? Þorkell, Meirdæri, Sindur þér pípar. Þorkell Meirdæri sendir þér pípar. Þarna Þorkell kannski að reyna með einhverju stúlku eða einhver borga skuld. En hérna sjáum við að núna erum við að nota ír sem Öpsilon. Núna erum við komin til Íslands. Íslandingar gerðu það. Hérna Grenjaðarstaður, Aðaldal. Hérna þessi rúnasteinn þetta bara grafsteinn eins og langflestir rúnasteinar eru grafsteinir. Og það sem merkilegt við þennan stein að hérna búa þeir til sína eigin útgáfu af Öpsilon og svo búa þeir til mjög skreytna útgáfu af Zeta. En þetta náttúrulega á 14. öld, þannig að Zeta komin inn í íslenska tungumáli líka. Það stendur sem sagt, hér hvílir Sigríður Hrafnsdóttir kvinna eða eiginkona Bjarna bónda, Sæmundarsonar, Guðfríði, hennar sál til góðra vonar, hver letri lesbið fyrir blíðri sál syngdi signa þess. Svona eiginlega allir rúnasteinarnir á Íslandi. Þeir eru ekkert voðalega spennandi. Það svo flottir rúnasteinar í Skandinavíu og svo fáum við bara einhver svona, hérna þessi dáinn, ok, goodbye. Hérna erum við komin með Gá-hjálminn sem tengt í etrúskneska stafrófi. Það sem að gerast hérna að þetta 300–350 fyrir Krist. Við talaðum að elstu rúnirnar sem við finnum í Skandinavíu eru frá 160 eftir Krist. En að því að við erum ólíklega að finna fyrstu rúnirnar nokkuð tímann, þá erum við hérna með svolítið gátu hvernig rúnirnar þróast. Þetta hjálmur sem að það hérna svona undir borðanum hérna, það eru búin að reista rúnir. Þetta skrifað aftur á bak. Og þið sjáum við hérna eru nokkrar rúnir komnar inn úr etrúskneska stafrófinu.
Og þessi hjálmur finnst í Slóveníu, en það er ólíklegt að þessi maður hafi verið frá Slóveníu. En það er deilt um það. Allavega, hérna stendur Harigasti Teiva. Ef þessi maður byggi á Íslandi í dag, þá myndi hann heita Hergestur, Harigasti. Og Teiva tengt orðinu Týr, eða guðin Týr, en þessi maður var ekki guð, hann var prestur. Hergestur, prestur, á þennan hjálm. Ég veit ekki hverju prestur það hjálm, en hvað segir þú? Við minnum við svolítið á gullhaldin dönsku sem reyndar það var ekki, hvað það er, harigestur. Það er hlégestur held ég. Hlégestur, já. En já. það er sennilega eitt samhengi en. Já, nei, Hari þýðir her og gasti þýðir gestur. Hérna erum við með rúnastein. Hver þekkir þennan stein? Kirkjugarðurinn hefur. Já. Þessi er í Hólavallagarði. Ég fór að skoða þennan stein og ætla að sýna ykkur svolítið hvernig það gengur fyrir sig að lesa í rúnir á steinum og tryggur og hverju. Teiknaði upp steininn. Skulum fara fyrst yfir bara hvað stendur hérna. Reykvíkingar reistu stein þennan fyrir Sigurðsson Vigfúsar, forstöðumann forngripasafnsins. Þetta er ekki eitthvað ævaforn steinn. Hvað er hann? Eitthvað 100 og eitthvað ára? 1917. Já. Já, hann er 100 og eitthvað ára, eins og þessi. Ok. Byrjum að ég fara yfir þetta. Eins og segja hérna, þá nota þeir Reykvíkingar og sjálfsögðu nota þau K fyrir G. Þegar það er ekki búið, af því þau eru að nota yngraflúðsarkið en ekki íslenska. Það er reyndar. Þau nota íslenska stafi, en allavega. Svo strax fara þau að, ég veit ekki hver er steinastæðin, en ég segi þau bara. Fara að nota bandrúnir, þeir eru búin að skrifa hérna, svo bara, heyrðu, ok, ég þarf kannski meira pláss. Fyrst að nota bandrún hérna, þannig þeir blanda saman A og N, sem að lítur út þá eins og ír-rúnin. En svo að vera Upsilon, næsti stafurinn, hvað gerir maður þá? Þá notum við bara sömu rúnina, sem er frekar ruglandi, af því þetta er sikkur stafurinn, jafnveg þó að þetta líti nákvæmlega eins út. Það var svolítið að klóra mér í hausnum yfir því, en ég komst yfir það. Svo skrifaði F, viklust, gleyma einu striki, en það er K. Og svo núna eru þið komin svolítið í að, þetta Vigfús, þá er það nota aftur U og K fyrir Vigfús. Svo blanda þið saman A og R, hérna, bandrún, og svo O og R, þau eru komin í forngripasafnið. Svo erum við búin að blanda saman E og U, A og N, og svo er það, við erum að vera búin með pláss. Ok, rettum því, meiri bandrúnir, og svo gera eitthvað sem að... Er það upp í húsið? Já, fjörskur. Já, svo gera það eitthvað sem að ég hefði allavega látið þau stróka út og gera upp á nýtt, en þau blanda saman 3 rúnum í eina. Þau blanda saman A, F og N í eina rúnu. Það er svolítið gróft, það er svolítið langt gengið en þau eru að vera búin með pláss, þannig að maður reddar sér. En þetta sér maður rosalega mikið, þannig að fólk byrjar að skrifa og svo alveg, við erum að vera búin með pláss, þá bara bandrúnir til að bjarga sér. Í staðinn fyrir að hugsa þetta aðeins, krýta allt saman út kannski og svona, en það var til að. En svo þegar við erum búin með steinin, þá föttu þið, heyrðu já, hann giftur. Þannig að við setjum bara, og ólínu konur hans. Það var steinlið. Hún má vera með líka. Já. Þannig að á fyrri mynd, það er eitthvað grímskrans að neðst, hvað er það?
Neðst í miðjum. Þetta? Já, hvað er þetta? Þetta er einhver tilraun til þess að gera eitthvað flott, en það er ekkert svona flott. En það er mismunandi. En þeir eru bara að reyna að gera eitthvað, því að það er náttúrulega mjög mikið af rúnasteinum í Svíþjóð eru með krossum á, og það er svolítið talað að þeim hafi verið bætt á eftir á. Það hefur kannski verið flottur úlfur eða snákur eitthvað, og síðan hafi einhver komið seinna og bankað kross í. En það fyrir svolítið eftir hvenær þeir voru hognir steinarnir. Því að þegar það er búið að höggva í stein, þá er eiginlega hægt að sjá hversu gamalt steinhöggið er. Þú sér bara hvað er gamalt með hvað stendur á steininum sjálfum. En þú veist, þegar steinninn er búinn að veðrast í nokkur ár, þá er ómögulegt að segja hvort að krossin sé eldri eða yngri heldur en restin af myndinni. Þetta ekki verið líka til þess að fá að hafa steinin í bryggni? Alveg ýmsar ástæður gætu verið fyrir því. Svo ætlum við að fara núna aðeins að skemma fyrir einhver rúnunar. Það var mörgum finnst ekki rosalega gaman að heyra þessar upplýsingar, þannig að ef þið viljið lifa í hamingju og sælt yfir rúnunum, þá bið ég ykkur að stíga út. En annars ætlum ég að eyðileggja þær fyrir ykkur. Þessi maður, Jóhannes Ómæ Júríus, honum datt í hug að fyrst að rúnirnar heiti eitthvað, þá hljóta þeir að vera með eitthvað galdramátt, það ekki? Kannski að fé þýðir peningar, úr þýðir styrkur, af því þetta er náttúrulega tengt vatnabuffalóunum, og lögur þýðir náttúrulega vatn og allt svoleiðis. Þannig að hann býr til einhverja svona galdra í kringum rúnirnar. Og svo er það ekki fyrir í kringum 1920, 10-20 minnum, þá kemur hann Guido von Hist og síðan stutt eftir það Ralph Bloom sem að búa til bækur sem að tala að spá í rúnir. Þannig að, ef þið skiljið það rétt, að spá í rúnir er ekki mjög gömul hefð. Þessi hugmynd af völvu að sitja inn í kofanum sínum að spá í rúnir, það var bara ekki gert. Það var bara ekki boðið. Það var engin dottið það í hug. Þegar á fyrstu glæru þá talaði ég Óðinn, hann hafi hengt sig í trénu og uppgötvað galdur rúnanna, þá er það svolítið villandi. Í rauninni, það sem að Óðinn lærir að skrifa og kunna skrifa galdra orð, það er galdur, ekki rúnirnar sjálfar, heldur að nota rúnirnar. Það er galdur. Þú veist, ef þú ert að skrifa galdur. Svo að blessa heimilið eða eitthvað þannig. Síðan koma menn eins og þessi hérna. Stephen Flowers, eða Ídrit Thorsson, eins og hann hefur með sitt laumunafn. Þessi maður er nýnazisti, rasisti, hatar allt og alla og hann er stórhættulegur og hans bækur. Mikið af það sem hann gerir nefnilega, þegar hann er sniðugur, hann er ekki vitlaus, er að hann skrifa bækur eins og íslenskir galdrar og hann er ekkert að breyta rosalega miklu. Þú veist, bókin sjálf er í rauninni bara staðreyndir og þannig, og svo svona laumar hann inn skilaboðum hér og þar, en svo er hann alltaf líka með þessa eins og hérna nazi-okkultism sem það er erfitt að líta fram hjá hvað sú bók fjallar. Ég hef aldrei verið mikið að styðja bókabrennur, en ef þið eigið bækurnar hans, endilega losið ykkur við þær. En málið er, þó svo að galdra með rúnum eins og að spá í rúnir sé ekki gömul hefð, þá þýðir það ekki að það sé ekki hægt. Og það er allt í lagi að trúa því og nota það og
og skilja og hafa gaman að því. Ég spá í rúnir fyrir sjálfa mig stundum eða ég á eitthvað stórt framundan af því að ef maður leggur þú veist, smátt í það að trúa því, þá ekkert að því. Þannig að þið eigi ekki að vera að dæma ykkur sjálf eða aðra við að nota rúnir. Ég er bara að benda ykkur á að þetta var ekki gert fyrr en núna. Það var ekki í neinni sögu á rúninu fyrir innan við 150 árum sem það var spáð í rúnir. Því miður. Já, hérna eru hlekkir á Wiktionary sem mæli með að þið viljið fletta upp orðum og svo þessi rúnaljóðin en þið viljið glugga í þau en það er svo rosalega mikið að ég hef ekki tíma til að fara ofan í hvert einasta kvæði í rúnaljóðunum. Hvaða steina sjáum við þetta? Hérna sjáum við uppáhaldsrúnasteinana mína. Þessi einhver mjög fær listamaður hefur búið til einhver kall og kann greinilega ekki að skrifa í rúnum eða að skila einhver launum skilaboð því að það er bara eitthvað bull hérna. Þetta er bara einhverjar línur, eitthvað svona, veit enginn hvað á að standa þarna. Svo er þessi rúnasteinn sem var í Svíþjóð í fyrra á Eurovision og þetta er það sama, það er bara eitthvað bull þarna. Hann er svo asnalega ljótur. Mín kenning er svo að það hafi verið búið til flottan rúnastein en svo hafði uppgötvað kannski bara nokkur dögum fyrir að það hafði verið skrifað frjálst Palestína eða eitthvað í steininn og þegar við erum að gera nýjan stein þá var þessi búið til. Ég veit ekki hvernig fólk í Svíþjóð myndi samþykkja að gera svona stein. En þannig er það. Einhverjar spurningar? Hvenær er komið íslenskt hljóðfæri? Hvenær er talað um að íslenskt hljóðfæri sé komið til sögu? Það er svona 1100 er það, ég sé að það er það. Svona fer eftir hvað maður dregur línar, 1100 er kannski vísir af því, en það er meira kannski svona 1400 og eitthvað sem að koma sér íslenskir stafir og þá getum við kannski meira solid talað íslenska rúnir. En þetta er rosalega löng þróun. Þeir eru ennþá 1700 eitthvað að búið nýja íslenska stafir bara að við tungumálið þróast og hvernig þeir vilja skrifa. Það er svo talað um að tungumál verði alltaf einfaldari með tímanum en þegar við Íslendingarnir fá eins og fyrsta málfræðiritgerðin þá þurfum við að sjá að við þurfum fleiri stafi til þess að rita tungumálið okkar. Og á þeim tíma þá var líka komin svolítið betri og sérstaklega í dag að eins og í gömlu norskunni eða dönsk tunga þá eru 3 R, 3 mismunandi R og þá þarf að skrifa þau öll mismunandi. Þannig að í rauninni þá þurftum við alltaf mikið fleiri stafi en fólk bara, það gat ekki lært svona mikið á stöðum þannig að það skrifaði bara hvernig það var nóg til þess að koma skilaboðum til skilan. Hver getur verið skýringin á því að Íslendingar hér áður fyrr voru að velta sér upp úr 24. áratugnum svo að orðuðir á lunga hættir að Hver getur verið skýringin á þessum áhuga á? Það að meina, þú veist, núna í dag? Nei, já, svona á miðöldum eða svona þegar handrit voru skrifið. Það geti verið bara að við höfum fengið aðgengi að þessum rúnum og fann að þær nýtast íslenskunni vel. Í handritunum er mjög lítið eldri fúnþark í íslenskum handritunum. Það er mjög lítið það? Ég varst að meina... Eldri fúnþark í handritunum, ekki eldri. Það varst að meina já, ég ætti að vera að følja mann ekki eldri. Það var að kýta á því. Þess að má líka skjóta inn í að íslenska rúnasystemi virðist hrynja svona rétt fyrir 1900. Ég held að það spili sterkt inn í sjálfstæðisbaráttan að það var eitthvað svona hugmynd að rúnir væri tengdar hjátrú og við þurftum núna að vera svona menntaðir Evrópumenn, ekki hjátrúarfullir bændur út á hjara, þannig að við svona dustuðum undir teppið. Og svo voru bara svo litlar upplýsingar rúnirnar að fólk nútímans fór sig bara í Google og fann eldri fúnþark, þannig að þetta er búið að vera svona hræribrautur.
Já. En þetta varð smám saman, sko, 17. öld í kringum brennuöldina og þá byrjaði þetta að verða tabú og náði svona hámarki í sjálfstæðisbaráttunni. Þá var þetta megatabú. Fleiri spurningar? Það ekkert að segja okkur frá Kensington-steinum. Sko. Eða Lars Magnar. Nei. Þannig að það er bara bull. Steinin ekki gamall. Nei, þetta er falsaðasti. Það er augljóst. Annað sko 24 stafa letrið hægt að nota það þegar víkingaöldin hefjast. Þetta aðeins fyrr, þetta á mörgum. Já, sko, það svona milli 600 og 800, þá byrjar það svolítið bara svona að hverfa og þú veist, 800 þá þekkir enginn eldaflóðþætti lengur. Víkingaöldin að hefjast á þessu tíma. Já, hvað ekki, 870 sem svona official víkingaöldin. 793. Já, 793, já, ok. Já, það var Kensington-steinin. Það nefnilega rúnastafur þar úr 24 stafa letrið. Það eru fleiri en það, sko. Og víkingar notuðu ekki. Já, nei. Kensington-steinin bara, hann ef þið viti ekki hvað tala þá var að tala að það var ekki í Minnesota eða þar í Bandaríkjunum átti að hafa fundist forn rúnasteinn, en hann bara alls ekki forn. Sem sannaði það að víkingar hefðu verið. Já, það er óskhyggja að þá frekar líklegra að það farið til Flórida. Já. Af hverju endust rúnirnar svona lengi með latnesistara? Ég veit ekki, bara fólk finnst gaman að skrifa með rúnum eða sumir kunnu bara að skrifa með rúnum. Það var ekki farið að þrýsta á fólk að hætta að nota rúnir fyrr en að fólk fóru að læra að lesa og skrifa almennilega. Þá kannski notum stafróf sem að allir geta verið sammála að virkar. Ég skilji líka að það var bara meira ódýr, þú veist, fyrir 500 ár áður að bara rista eitthvað svona skilbóð á eitthvað svona timbri eitthvað en að nota leiksingar með dýr, sko. Já, rúnir eru náttúrulega einfaldar út af því að það einfaldar, þetta eru meira og minna beina línur. Svo náttúrulega seinna meir eins og í yngra flugþorkinu þá þáttinn með bollu og blíi með, þú veist, en ef þú ert með prik, þá miklu auðveldara að gera beina línur heldur en bóknalínur. Já, ég myndi segja að það sé alveg þáttur í því hvernig það lítur út, en ekkert endilega. Það er erfitt að svara því. Ekki talið einmitt að stafir, þetta séu tréstafir sem verið að vísa í. Sem þetta hafi verið brist aðalega á tré áður, en það náttúrulega glatað dýrt og dröfnir gefið, ekki svo? Já. Það er náttúrulega rosalega mikið af rúnabrikum sem að finnast og þetta gerur alltaf Skandinavíu. Langmest af þeim einmitt bara svona Þórkelssendir, Pippar. Það fundust mjög skemmtileg rúnabrik í Bergen undir kirkju þar sem að greinilega verið einhverju unglingar að fíflast eitthvað svona. Þessi hérna er asnalegur, þessi hommi, eitthvað svona alveg klálega einhverju svona, við erum ekki breyst, við erum bara að gera tippamyndir einhverju skrýtna kalla. Líka þetta með það klínur þeir sem hefur verið að fylgja okkur við hreyfskur eða eitthvað. Það miklu einfaldara að gera beina línu í timbur heldur en að fara að gera bóknarlínu. Nákvæmlega. Fleiri? Ef þú fyrst innan segir bara að þetta gerð bara fyrirlestur mjög góður. Já, ég má að það eitthvað sem ég nefndi að bæta við með edrubúfa. Sérstaklega, þú veist, ég búinn að rannsókna svo mikið með edrubúfa í Þýskalandi, fyrir eitthvað háþýskur, Einbókdeutsch, og síðan var áhugavert að kíkja hvernig bara það gerð mannskap bara að nota rúnar í þessu svæði og líka þegar ég kendi bara, þú veist, það var bara Kristján og þeir var að hætta
mikið við nota rúnir og það voru bara inn í klaustur eða hvað segir þú veist, kirkjum, þeir voru bara skrifið í svona manuscripts og bara handrits þarna. Hvað áhugavert inn í ár svona 900 til ár 1000, það svona nokkra handrit í Þýskalandi og þetta Therese líka sem ég búinn að kíkja áður. Það sko fólkinni eitthvað svona prestur eða einhver skrifa bara með latínu bara handrit en stundum þú finnur eitthvað svona rúnir sem þeir nota svona tóm penni, þú getur ekki séð þetta en þú þarf að taka eitthvað svona sérstaklega ljós að sjá að þeir bara rista rúnir en hvaða áhugur með þessu sko, þeir í rauninni bara búin að gleyma hverja nota eftir búfar. Ekki samt 100% en þeir taka áhrif mögulega frá vikingur eða kannski frá yngri búfar eða rúnsteinur og þeir samt að blanda þetta saman og mér fannst þetta mjög áhugavert. Það var einn professor líka frá Svíþjóð sem var að tala líka þetta þennan rauðrúnstein sem þú voru að sýna okkur áður að líka sko þú veist inn í víkingatíma þeir var líka kannski búin að gleyma sérstaklega að nota bara 8-24 eldri búfar eða rúnum. En þeir voru kannski bara að taka hvað þeir voru búin að sjá og gamli rúnsteina bara að njóta þetta í svona annars. Já, mér skilst líka að Book of Kells sem í Írlandi með svona, það bók sem einhvers konar eins og einhver svona fanfic af biblíunni. Þetta ekki alveg biblían en þú veist, hún fjallar rosalega mikið Jesú. Hún svo gríðarlega vel skreytt. Hún alveg svona stór. Þau voru að tala þegar voru nota heitt hár til þess að og þar seinna þeir einmitt rúnir og það fleira. En þessi fyrirlestur náttúrulega fjalla meira yngra því að ég hef ekki rosalega mikið lært eldra þjóðþekki því að ég hef ekki mikið notast fyrir það. Því að það í þessum víkingaheimi og þjóðþekki það sem ég þarf að kunna. Þessi fyrirlestur verður hann á YouTube? Hann var tekinn upp. Það með streng. Það streymi, já. Það verður sennilega deilt á Facebook. Ég var búin að setja hann inn á síðuna þannig að hann var alveg aðgengilegur. Það ég vil skoða tilbaka á sjálfsmyndu. Nei, athugasemd sko. Ég var að lesa bara óvart þarna fyrir eitthvað 2 árum að þá sögður að sko þessir etrúskar, þeir voru víst náskyldir Rómverjum. Þetta var einhverjar hljóðir sem komu norðaustan við Ítalíu sko. En þeir sko þessi plataðandi áður var þetta svo mismunandi tungumál eða ritmál eitthvað sem nota sko. Man ekki nákvæmlega þessu. Þeir voru bara miklu náskildar allavega þetta að heldur. Já. Ég veit ekki nógu mikið etrúskana. Ég þekki það ekki. Ekki mitt svið. Svona þjóðmenningar. Ef það ekki fleiri spurningar, þá bara þakka ég kærlega fyrir mig. Hey.